She moves like a map with no border, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. She hums a tune I've never heard, in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist, and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here. Oh, traveler, you carry. Oi, gente! Boa tarde! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Aqui tá tudo bem, graças a Deus. Começando aqui mais um vídeo pro canal. Hoje, iniciando na parte da tarde. Pela manhã eu fui lavar roupa e foi uma correria muito grande pra mim fazer almoço. Inclusive, hoje eu nem filmei o almoço, eu só filmei mesmo temperando a carne, a costelinha de porco que eu assei. Eu deixei aí no início do vídeo pra vocês verem. E foi isso, gente. Hoje foi uma correria na parte da manhã, mas estou iniciando agora o vídeo na parte da tarde. E no decorrer das coisas que eu for fazendo eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Espero muito que gostem do vídeo. Se gostar, não se esqueçam de deixar o like, que é muito importante pro canal. E como vocês sabem, eu estou iniciando meu canal agora, então é muito importante deixar o like para que o YouTube divulgue para outras pessoas que possam gostar do meu conteúdo. E eu fico muito grata a cada um de vocês que deixar o like, se inscrever no canal se não for inscrito. E é isso, minha gente. Então bora lá para mais um vídeo com a graça de Deus. E, gente, agora eu vou limpar aqui meu fogão. Tá um pouco sujo do almoço que eu fiz e do café da manhã também. Aí eu vou lavar ali. A louça eu já lavei, tá aqui no escorredor. Eu sempre tenho o costume de deixar aqui mesmo. Eu lavo e deixo escorrer aqui depois que eu guardo. With your hair a mess, didn't care, still looked your best. Borrowed hoodie, untied shoes, how'd I fall this fast for you? You don't brag, you don't boast, still the one I like the most. Every time you smile that way, feels like I'm on holiday. Don't need a punchline or a cue, somehow I just laugh with you. You're my favorite, can't you tell? Like a song I hum myself. You don't act like you're a star, but to me that's what you are. You're not trying to impress, still you leave my heart a mess. You're my favorite and it shows, even when nobody knows. You say things in half a phrase, still I keep them for my days. Late night snacks and silly games, even those I'd frame your name. You don't text with fancy lines, still I read between each sign. You don't chase, but I stay close, 'cause you're the part I love the most. Every flaw, each quiet stare, feels like something we could share. You're my favorite, that's the truth, like my old worn tennis shoes. Not too flashy, not too loud, still you stand out in the crowd. You don't ask for hearts to break,
streams divine, hands collide, sparks ignite the line. The city hums with your song of gold. Every glance, a story untold. Broken shards, we make them whole. With every beat, you take control. 月亮的影子在你脸上跳，狂流的节奏让我心燃烧。你的舞步像光在伸手抓，在你身旁我想忘掉喧闹。Your shadows twist, chasing the light, colors flash, neon burns the night. Dreams unravel, hearts take flight. In your glow, the world feels right. A galaxy blooms with every step. Lights explode, my breath you've kept. Through the haze, we interconnect. Your presence leaves the world suspect. 月亮的影子在你脸上跳，狂流的节奏让我心燃烧。你的舞步像光在伸手抓，在你身旁我想忘掉喧闹。You're my favorite. No one else could make it. You walked in with your hair a mess, didn't care, still looked your best. Borrowed hoodie, untied shoes, how'd I fall this fast for you? You don't brag, you don't boast, still the one I like the most. Every time you smile that way, feels like I'm on holiday. Don't need a punchline or a cue, somehow I just laugh with you. You're my favorite, can't you tell? Like a song I hum myself. You don't act like you're a star, but to me that's what you are. You're not trying to impress, still you leave my heart a mess. You're my favorite and it shows, even when nobody knows. You say things in half a phrase, still I keep them for my days. Late night snacks and silly games, even those I'd frame your name. You don't text with fancy lines, still I read between each sign. You don't chase, but I stay close, 'cause you're the part I love the most. Every flaw, each quiet stare, feels like something we could share. You're my favorite, that's the truth. Like my old worn tennis shoes, not too flashy, not too loud, still you stand out in the crowd. You don't ask for hearts to break, but you're the one I always take. You're my favorite, always new, even when there's nothing new. E, gente, fogão limpinho, olha só, sem nenhuma mancha. Antes eu usava o detergente para limpar o fogão, mas dava muito trabalho e ficava cheio de mancha. Aí depois eu descobri esse produto aqui, que ele é feito de bicarbonato mais álcool mais limão. E ele não deixa mancha no fogão. É muito fácil de limpar. Eu passo a esponja com ele, aí depois eu passo um pano úmido e já sai, já fica assim, ó. Mas antes dava muito trabalho, porque ele sempre ficava manchado. E não fica bonito manchado, né? Aí agora ele fica assim, ó, bem limpinho. Agora eu vou jogar uma água ali no corredor. Lavei a roupa mais cedo e eu não lavei. Aí eu vou lavar agora. You're my favorite. No one else could make it. You walked in
With your hair a mess, didn't care, still looked your best. Borrowed hoodie, untied shoes, how'd I fall this fast for you? You don't brag, you don't boast, still the one I like the most. Every time you smile that way, feels like I'm on holiday. Don't need a punchline or a cue, somehow I just laugh with you. You're my favorite, can't you tell? Like a song I hum myself. You don't act like you're a star, but to me that's what you are. You're not trying to impress, still you leave my heart a mess. You're my... E, gente, amanhã eu quero limpar esse armário, olha só. Ele é muito alto, então é muito difícil para mim limpar. Para mim limpar ele, eu tenho que pegar uma escada, subir na escada para conseguir limpar. Porque ele é muito alto, tanto que eu nem uso muito aquelas partes de lá de cima. Porque como eu sou baixinha, eu não alcanço, aí toda vez eu tenho que pegar a escada, subir. Mas ele tá precisando muito de uma limpeza e eu quero ver se eu consigo limpar ele amanhã. Olha só, ele chega no teto, tá vendo? E eu sou bem baixinha. Mas amanhã, se Deus quiser, eu vou conseguir limpar ele. Finalzinho de tarde por aqui, gente. Quero finalizar aqui o vídeo com vocês. Muito obrigada a cada um que assistiu até aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal se não for inscrito. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.